Atsi micro. Hai. Kusamba kile départ Romario, hapo Romario. Ah, manu ni keni. Ah, yo tsi pili, yo tsi problème ya pili. Uko mdja mnike tsatsa. Timizi. Ah, réglé hapo, Ismail. 332. Bobe, Bobe, job. 04 03. 332 04 03. Par Romario, yo kandja direct. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Hasontsi pia ngariaminio e sharia ntsi pvanu. Hama nde namna ikao ngaridjuwao ya uka ngasi harumwa mswiba, rangu nde le 9 décembre hata dje ndo usiku wa leo. Apvo nge ika wadjibu holiho ele kafa ikao ndo ladjiri harumwa wo mdji wa Ikoni. Rangu yele 9 décembre hata dje hundre leo, ne hawa ikayao nge pvumao harumwa wo mdji wa Ikoni, ika wadjibu. Djilani usiku wa malelo, holiho nde hawa iripvumiao ho mdjini Ikoni. Apvo nge ketsina bidi ya uredjeza izo wandru wontsi pia wazidjuwao. Haina mndru ngu amini e namna ikao ndo hawa rilo nayo ho mdjini Ikoni. Apvo nge leo, ndo kari parane pvanu sontsi pia ridje rishelezane e hawa ikao ndo iripvumiao. Apvo nge hata ndjoka upara, wo ndjoka umpara, narike radhi, haina mndru djoka uhima pvanu, yake dhwamana makalima djoka uyaonesa, tsi basi haina mndru djoka udja pvanu ngina dakika ndraru. Ya udjo shila ze dakika ndraru izo, ngamdjo mzia nirenge le kalima, hauka wandru ngwa wendji wandzo warongowe. Apvo nge ha mwando ngamdjo pare mwanashe wangu, Faisal Bakari, ikao udjuliwa le dzina la Malaupe, falyatafadhal. Kwezi mashujaa wa ho mdji wa Ikoni, na wanazirisa wa ho mdji wa Ikoni, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tarahani djandisa. Ngamdjo heza djimbo lahatru kasuri heza hunu Ikoni, wakati rahundrwa ni kafa hama ndalini. Ah, Ikoni djabali ndjile. Ah, mashujaa na muhime. Panga nazike mihononi. Ndo ndele djimbo riko uheza. Ikasi wa Ikoni, rihimi mbapvi hanu hama nda pvanu, hau ridjiliwa ni situation hama nda inu. Kwezi watukufu. Nyi wananyasi mrangaliao harumwa ze réseaux sociaux. Nyi wananyasi mdjo urishiya pvaha. Nde mdjoka udja mrishiye, ne djoka ubaki tarehe mdjo mrishiye. Rihimi pvanu ho mdji. Kapvatsi mndru yahima pvanu ha janibu ya siasa itsoka yontsi. Kapvatsi mndru yahima pvanu harumwa ze sura mzionao pvanu, nanu watso pvanu. Ikao ngapvo wananyasi walo manga ngamzidjuwao. Wananyasi warendeha wawade. Nanu wananyasi warendeha zirewa sibabu ndele kafa ralihundra, kasi pvanu ndasi nao, rihimi pvanu ho mdji. Sha tsi ha faida ya kinafsia. Kapvatsi mndru mdzima yetsoka yontsi ulo pvanu, utsotsaha mapesa. Inga mndru utsotsaha mapesa, ngariyandzao. Sha karitsuyandza raha no mdji wa Ikoni. Wala kapvatsi mndru mdzima ulo pvanu utsotsaha ezi mongoni mwao ndami. Amuyandzo. Sha kaipasa nihundre no mdji wa Ikoni upvunguhe, epvo nge ezi neife. Watukufu, si wandru rahima pvanu si karidja hima kideleka. Wandru walo wamba si madeleke, madeleka ndawo. Hauka si raha wandru rahima pvanu. Rikubali uka rilelwa. Rikubali uka ritrendeza madhwamana wa mdji. Rikubali uka ngasina komisio za mdji razivoti. Yapvo eka wandru wakubali. Uka ngwaona wandru. Wawatrendeza wandru waishiliya izo wambao. Emana leo ridjo ushiliya izo daula yambao. Ndapvo uka ngasina mdji riushiliya izo itrende wambe. Ngedje rishiliye daula. Wananyasi rihundrwa ni kafa pvanu wandru piya ngwazidjuwao. Tsi mpaka riredjeze. Hauka hata wami milki, enda djafisa moyo hangu, wandru zitekeleze idjo kiri nilile. Eka ngamwandzo niyambe ze djaraha zarihundra, ritatata mizinga rilile idjo kiri nilile. Sha ndo henda haraka uliho, yakarongowa pvanu rinika dakika ndraru. Sha baadhwi ya ze ndrongoo zirihundru, haumwenesani uka li ntsi tengo la kidelenka. Wala ntsi mashababi wa kidelenka. Wala wantsi wazee wa kidelenka. Rikubaliana ukana ngapvo demokrasia harumwa entsi. Ede kuma démocratie maana pvo hindri. Haina mndru ngena uhuriya wa udjitamka yende haina pvahanu yandzao. Sha ngapvo ze kanuni za sharia zarengwa no mdji. O mdji hata mpaka ndapvaha ngasi mswibani. O mdji wa Ikoni, nane mashababi haswa, ngasi mswibani hata mpaka ndapvaha. Hata fuswili yaonesa ukana, o mdji uonesa, kapvatsi sakara. Isakara hindri? Ndo wandru wadungo ufanya mabundjilio bala banderoli yorema magoma. Riziya. Sha karidjaziya mndru wa Ikoni, yatsindjo dahoni ha jirani yamweleza, yambe yavotiwe yamwandzao, hau yandjo wahe mwananya yamweleza, ribuliya. Sha sakara riziya, hauka raho mdji wa Ikoni, karidjafuta, karidjahumisa, karidjapvanguwa ye matsozi ikao yarihundru. Epvo nge, karidjahima pvanu hama ndo wandru wamba, karenga wazali, karitsuenga mndru wako wengo mndru Mungu. Emwendza justice Mungu, emwendza za urenda Mungu. Sha kibinadamu yahatru, ngaronesa uka ngasi harumwa tanga, ngaronesa uka kapvatsi candidat tsoka yontsi. Tsi wa opposition, tsi wa sirikali. Udjodjuwa yabale banderoli, yabale pipe, udja ho mdji wa Ikoni. Ngaredjeza wadjiku. Na haina mndru ikao ngwandzo yadharau o mdji wa Ikoni, ngasina haina namna za udharau mndru. Zarimisa pvanu nde amani. O mdji wa Ikoni ngo harumwa amani, ribuliya wananyasi wafanye kampanyi ya malaho, yahe malaho yahao, pvatsina utafautisha, sha pvatsina utsanganya, wandru wadjo ule midjini, wabale pipe, wabale micro, wabale banderoli, ya udja irituke omu uka juzi rihundrwa ni kafa, leo rihundrwa ni kafa, leo ngarema ungoma. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwezi, haunganya izo Faisal yahamba, hata ndjoka upara ye mwanashe wangu ndjoka udja pvanu, hapvasa inu haunganya izo mwanashe wangu Faisal yaonesa, harumwa wo mdji wa Ikoni. Si karidji uyenga mndru, sha si uyenga twabiya. Apvenge hawendjeza izo yahamba. Wo mdji wa Ikoni, raha kodjabulwa, mpaka ndo siku ye mahakama yaheze ndrongoo zarihundra si wa Ikoni yadjo fanyishiha, ndo siku ye Ikoni idjoka ouvert, hani udjoka handza dje ngudjo udja. Sha kabla ye mahakama ya Ikoni idjafanyishiha, yapvo wo mdji namna uliyo, nde namna udjokaya hata ridje rife. Kwezi, ngamdjo para ye mwanashe wangu Ahmed Ali Djae, ikao yo djuliani ha le dzina la procureur, falyatafadhal. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna, kalu mswiba. Waishilizi watukufu wahe Komori, waishilizi watukufu wahe Bambao, waishilizi watukufu wahe Ngazidja, waishilizi watukufu wahe Komori kamili. Assalamu alaikum. Ntsina zindji zo hamba, sha mbe risala yinu usoni mwa mashababi wa Ikoni. Niwambiya ukana ezalihundra ile 9, zibakisha tarehi, zibakisha jarahatil kalbi. Na jarahatil kalbi yo eka ipvanguha, yo hena mndru yeniyo, mndru djuwa usamihi yanike mwananyaho mhono, sha mndru kadja paro samihi ye roho. Ido zarihundra omdjini Ikoni. Ngaridjo udjuwa henda mwendo, risamihi she roho, kaina uparo djo pvanguha, eze ndrongoo zarihundra ile 9. Kwezi wa Komori wa Ikoni. Amwimo pvanu ndrongoo ze mashababi mafana nami, hau kala wa mashababi mafana nami, sha sede kinyume mao. Na mi tsitsauwa usiku wa maleo, nihime pvanu hamada pvanu. Na be karihimi pvanu, karidjahima pvanu hafanya Said Ibrahim aba mwana Mwikoni. Karidjahima pvanu ha Mzimba, aba Mzimba hafanya djaliko Ikoni, hadja dahoni Ikoni. Karidjahima pvanu haridja, karidjahima pvanu abadan ya mndru. Sha rihimi pvanu ha position yahe daula yatrendewa ni Al-Imamu Azali urirumu. Apvo nge tsika mnikane risala ini mwambieni ze ndrongoo zarihundra, rihundrwa neza mndru kadjihwamba, sha randza rile du rile da, omhwaro ila iduku. Eze ndrongoo zarihundra zibakisha tarehi, bwana Mamlumanga, bwana Mama Sudjai mlo Komori, zibakisha tarehi. Haukana rivoti rais, e rais uwo, ibidi harume manda maha 5. E maha 5 iyo, harumu manda ya maha 3 yapvuza mezi 3. E maha 3 yapvuza mezi 3 iyo, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ngasina zireo za wanadamu wa Ikoni walo wanane ngwao zireo. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Rilatsa mwananyasi, hata mpaka dapva karina umona, ngarudjuna nasi naye, obakuni kiyama. Apvo nge hewa Ikoni. Eze ndrongoo zarihundra zinu, mashababi mafana nami, mtso ndasi. Enga mredondro. E mwanadamu amado enga ndo mnike maha 10. Izo ndrabo ndo mnika maha 10. Ngarudjo fa 20. Rike zireo djana. Wassalamu alaikum. Mande zambishi, apvasa inu kamdjina na uparaye mwanama, ndani yangu, ila na madasali, fala tafadhali. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wa alaikum salam. Ze ndrongoo zinu zirihundru, kapvatsi mwana mwikoni yatsukoza, kapvatsi mwana mwikoni yatsulila, ngapvo nusu walila wapvangwe matsozi, waendelea harumwa zindrwadjina, ngapvo si nusu hata leo matsozi katsukiri uziya. Haukaya ze ndrongoo zinu zidjiri Ikoni nkado zindji, ngapvo sirazisha hadisi. Ukaya wapviri yentsi pvanu, wa Ikoni hauwania na uredjeza ye sheo shahe ntsi inu, ika ajali roho 11 zilawa. Sha rambiwa zo hadisi. Ngapvo wabaya hatru yapvo, na wadjomba hatru yapvo wahenda. Arni zirni zidjiri. Walawa roho, na wandru wanane wabaki mali mamsi. Ze ndrongoo zinu raisi wahe daula, haudo pvanu kandza nisisindriye, niredjeye harumwa makalima mayili. Raisi wahe daula harongoa haonesa zinu zo udjiri. Hata mimi tsizifanya, ye raisi wahe daula. Uka wakati yalo jeshi, yalo chef d'état-major, hauwa wandru. Ze ndrongoo izo kazidjambwa. Karitsamba djaye. Uka wandru wao wafanya, wandru wafanya nayo, wandru wauwa wandru djana, no wauwa wandru leo, nani wadjo uwa wandru maudu. Sha raisi wahe daula, harumwa maha haziya. Pvwadja sirikali ndrwadjina idjuruhu wandru Mitsudje. Bahi wandru wa Mitsudje, miongoni mwa wandru wakahenda mbio raisi wahe daula, woyi uliyo apvaha, yarantsi ze dhwamana, haka mwana mu Mitsudje bahi. Bahi haka miongoni mwa wandru wa Mitsudje, wakaurongoza e daula ikao, e daula ne réparer. Na pvapvire justice. Owana wanu na wangaliwa. Kapvatsi lapitali, sina haka na haka uzeleza wandru wauka e jeshi ngwelewa. Kapvatsi lapitali hunu za urenga en charge, ye zirewe, za koza za Mitsudje. Iyo nde namna ko kapvatsi lapitali hunu za urenga charge, zaho zirewe, zaho wana wa Ikoni, wakoza. O ushahidi, e mwanashe watru yakauvahiziwa ye ntswa pvili, pvala wafanyiwa certificat médical, yakaueleza ukaya, karina ushinda rimwangaliye hunu. E yapvo wadjofanya hindri. Lazima wa évacuer. E nkado ya pvili, zeno wakandza nzeleze pvanu. Nimmakinisheni, pvwadzima nanyi. Uka sisi madélinquants. Ye délinquant nde mndru yakaufuma. Tsena izo mzambo en connaissance de cause. Izo ndrongoo nizidjuwao. Délinquant lini tsi dzina la mndru. Ngamina bac plus 5 ya droit. Ngamdjuwe ze ndrongoo nizambao, ndjadjuha mu wala ndjafura bangi. Délinquant ilo tsi dzina la mndru. Inu adjectif iqualifié wo mndru yafanya acte iparwao délinquance. Basi heni mndru yafuma mndru. Pvwatsina ruhusa ya kijeshi, pvwatsina ruhusa ya mahakama, uwe hambwa délinquant. Baisha pvateni. Mana uwo hakaudhulumu e raiya. Eni mndru yanikwa homme de tenue, habaki pvala yahifadhwi raiya. Apvo nge, kamweshelezi izo. Ro wadjeni, ro wananyasi wa hunu ndani, watekelezao ukaya, yanu marengo ya shidélinquant, yanu tsi marengo ya madélinquant. Sha nkodoni, ngapvo wandru wakoufanya e plan, ngapvo wandru wakohenda sur terrain, ngapvo wandru wakohenda renfort. Basi leo, ridja sontsi piya. Hama nde ze ndrongoo mwananyasi Faisal yazamba pvanu. Karitsutoreya yamba mndru tsoka yontsi. Sha Ikoni hata mpaka ndapvaha ngasi harumwa zililo. Karina ushinda riredjeze mwananyasi yalawa. Sha karitsudjuwa eyabaki nge mndru hindri, eyabaki nge mndru mweni. E mwananyasi yalo lapitali hata pvaha lo en réanimation ngudjo djadje. Karina urema ngoma Ikoni hunu mpaka hadja, ngaridjo ubala magari ramrenge ha undro, rene so wandru eka hadja he mindru yahahe ha himindru. Izo ndizo karina urema ngoma hunu. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Naam, shukran. Haondjeza izo mwanama yaonesa, kabla ya izo ngarishukuriyao wandru ikayao watsongeza ngasi mahala na manda pvanu apvasa inu ha wakati ikayao, hama namna wandru wadjuwao, usiku hama djana, rikana twara muo, rika wahara ndrongoo, rika ufikiri ngapvo ndrongoo zindrwadjina zidjo udjiri. Apvo nge ngarishukuriyao wandru ikayao wende ne mahadisi ne ze mbwana, hata itsongeza kapvadjadjiri ndrongoo mbi usiku wa djana. Apvo nge apvasa inu kwezi, ngamdjo para zuki wangu, o Said Ahmada yadje yaonese zahe fikira. Falyatafadhal. Assalamu alaikum. Handani mi tsina rongowa djo warongowa pvanu. Sha amandzo no bedi wanikane point mbili unda ndraru. E point handani, haina mwana mwikoni yafikiri pvala rakaya, omwandoni, yafikiri ne maha mitsanu. Liraka yafikiri ne liriliwa pvaha. Yaelewe uka nge bidi Ikoni ikenda pvo. Iza pvili, nieleze wababa wa Ikoni wontsi pia. Ye mazuki wangu, makadre wa Ikoni, ma anciens ministres, ma directeurs généraux, wanama mabani hangu wo mdjini Ikoni. Niwambiye ukana e Ikoni ndo mdji watru, inde université yahatru, yende malaho yahatru. Haina roho ndzima mwana mwikoni idjo utriha, karitsina faida rahundra itso madjitso. Apvo nge ngamwandzo nambe uka kapvatsi namna yontsi ridjo hundra Ikoni ka karidja kantsi mahadisini, hasontsi pia rahadise namna mdji wa Ikoni wabidi wende. Yapvo ngamparo eze Mohamed Soulé Silamu 12 za Ikoni, eze Shaban Abdallah Alif, eze Dahalan Said Salim, eze Adamo, eze Athumani Abdusalami, niwambiye ukana intérêt ya Ikoni nde ka rikantsi pvwadzima, ritsahe Ikoni ya juzi, ya wazee watru madabwana, yakaya riredjeze esura yahayo. Nimwambiyeni si mashababi tsena ukana ngasina tanga, na kahambwa tangani pvafu mndru ilo dzaha, na rombe duo tangani pvatsife mndru. Bese ngapvo wandru wanesa ka Hamada ngi ampe, hakasa waswila rumbe ndio ridjuka henda. Sho wananyasi karitsudjo liwaliyo, sha ngwao harumwa hali ndziro hana Hamada ya sayangara Mwenyezi Mungu. Kayo ndio ridjuka henda. Nambiyo no wananyasi watso pvanu. Ukaya ezi, mndru djuwa wakati yandisao, sha mndru kadjuwa wakati hisao. Sho mdji wahatru yezi tsena hana muyano. Sha ngarombo ndo mdji wa Ikoni, utsikane muyano, tsove ntsu Mwenyezi Mungu ngudjo vuza le djudju. Apvo uka pvwadzima yo farugu. Na yezi yo uhisa maha mitsanu, maha 10, maha 20. Imma ngamumtsahoni si wanama rilo pvanu sontsi pia. Sontsi pia. Ritrendeze amani. Ritrendeze amani, hakaina udjo ufa, mwananyasi udjo ufa, raulo hula, raulo hunu, ya umadjitso yahatru sontsi pia. Iza pvili mimi kamtsudjuwa mndru ndjo kahumvota mweze voti zinu. Hata. Sha ngamuamini tsena, haina mwana mwikoni na itwe itswani yahe. Eka Azali haredjei président de la République. Basi Ikoni karidja mvoti. Ili yaelewe ka Ikoni ha utungu, ngami radhi. Haina mwana mwikoni nake radhi. Ba nge Azali ne président de la République, sha eka kadja votwa Ikoni, yapvo hakika, rende harumwa hedji. Kotsi. Eka Azali havotewa, kadja votewa président de la République, kadja hundra. Sha havotewa Ikoni hunu, basi hakika ngaridjo ka harumwa madjitso. Hauka ezi ndo ridezwa swa Ikoni. Rideziwao ni wadjeni wa masafarini warideyao. Uka Ikoni ngaridjo nukwa mvinyo, rinukwa rayi djana, ne Azali ngudjo trende, basi haina mwana mwikoni, ulo na hamu no mdji wa Ikoni hunu, na riambe kesho ndo isho tsi shahatru. Apvo nga mimi a message ya mwiso mparo, haina mndru mwikoni ulo pvondze. Ulo na nduzahe pvanu. Uka ngumdjuo halile wo trasino pvo djoni, ya saido mdji wa Ikoni, yatsahe wa nduzahe uwo, yanyale shetwani, yatsivota Azali Assoumani. Ngamumtsahani nyo nama mlo pvanu. Mlo Ikoni pvanu, ika kweli mambo kweli. Ridje ritsanganyihe. Rifanye mpango. Rindjiye mra ha mra, daho ha daho, itswa ha itswa. Ritsahe namna ya ulezo wa Ikoni watsuvoti Azali. Ambiasi. Tsikazani mabani kakatse namna inu ngaremo makoti katsina faida. Wandzo rikentsi rifikiri. Ya rikentsi rifikiri, e namna uka Azali kana voto Ikoni. Ridjibu izo Azali yamba, uka ngamtuma ndani hadisi. Président de la République ana katarongoao. Haina usiku ngwambo, le suala la Ikoni linu, hauliminimiza uminizo mdja Ikoni. Katsulamba, hauka ngukwazo sha ngwambo, hauminimizo mdja Ikoni. Haudharau. Na sisi tsi kiasi uka ridharaulwa ni raisi wa daula. Haka ngamwesheleo usiku wa djumwa. Ni raisi wa daula hadja kaswali Ikoni pvanu. Harambia ukana wa Ikoni na muhimide Mwenyezi Mungu, ba mkana wana wararu, o wana wararu wao, o waili washindwa ye mdzima hundru akaudjibu weke mwana Mwikoni. Ntsu ami kele swala linu ralidjiri Mitsudje, uka e raisi wa daula djorenga mikro atishe Mitsudje. Tawaka urene saka kole tsi Mwikoni, na hadjibu ni zarihundra, apvo nge mumtsaha nama, ridjibu, na hodjibu, ndeka hakika, rifanya namna, ritwalia, tsina na ritwalie, wandru twalia, sha wandru kokantsi, rifanya message ya Facebook. Mi ndjaka fikiri ke zungu zingo mzifanye namna yi. Sha tsika fikiri ngamdjo rikentsi, ritwalie, e namna ya utwalia kisiasa, rindjie, rifanye mdja Ikoni waelewe. Apvo ngamumtsahoni mlo pvanu. Ka kweli ngarambilana kweli. Karitsudja pvanu djeri vungulana mwe Facebook. Waka mi kadondjia mweza mfira zinu. Ngamdjo rikentsi, ritwalie, e namna udjo ufanya Azali atsivoto Ikoni. Mimi ngamwelewa uka Azali asa katsina djana mdja Ikoni. Sha wandru wahe walo Ikoni, wandzo warivungue. Parce que ndjuma bana exemple mbili ndraru nne ntsanu. Ukana Azali katsina djana mdja Ikoni. Wakati yakapva djana mdja Ikoni akaubua campagne wakati ze élections zahe e sharia. Basi habua umdjini undrwa djina na mdji wa izi Ikoni ha uhantsi. Hakabua le bundjilio la handani halibua Mvuni. Hakabua bureau de campagne yahe haibula Mde. Na pvo Ikoni ndo mdji wa ezi. Na mvote hawe ndjele midji. Yo alama ka katsina mdja Ikoni. Donc mimi ngamumtsahoni. Na mkeradhi, si rilo pvanu. Ridje, rikentsi, hamwe mabanda hatru, rikentsi rifikiri, rifanye haina zofanya, e raisi wa daula, yatsiredjei Beit Salam, bado mvuko watru, wassalamu alaikum. Kwezi watukufu, hata ndjoka upara zuki wangu ya ndjoka hudhuria pvanu. Ndo handza, tsika hutadja nure fursa malani ya manda pvanu. Nirongoze wanadamu ikayao, ngwarivumbuao na imo ndziani. Ya uka si wandru, ikao ndo ratrende komisio ya ntsini inu. Ya uka si wandru wa ukarihulwa. Apvo nge pvanda pvanu kandza ndje nzonese, ya uka si wandru ratrende komisio inu. Sisi bana uhulwa, ya uka si udjuwe thamani yaho mdji wa Ikoni. Na urongoza wananyasi ikao ngwaona rangi mbili. Ikayao rikanda sina opvanu, warenge makalima. Ndrudji niwashelezi izi ya ukana pvala zila wahamba, harumwa e marengwe, rayapvira yontsi pia, sha zirudi ngazambishihao. Nane makalima wayamba wapvasa yanu katsulingana ni ankili, ketsudjisa. Apvo nge tsikandza niwaonesa ukana, ye mali nikilwa wandru, raparwa si wasari nikilwa ratsuirenga, badi mali ketsi mdjumwe thamani ya Ikoni. Kwezi, ngamdjo para zuki wangu, Ahmed Yusufi, yadje yaonese ze fikira zahe kwezi. Assalamu alaikum. Kwezi watukufu wa ho mdji wa Ikoni, mashababi, maonando, wa ho mdji wa Ikoni. Eka dja siku hama leo, rikentsi rifikiri no, eze fikira za ho mdji wa Ikoni, mkontsi wa ho mdji wa Ikoni. Tsikandza nimwambie nyi mashabiki kana, orenya na djivure, uromvyo, umvua miongo ya kentsi, bali ukatsu rashinge nguo hadodo. Leo, ngarido rashinge, katsu rashinge nguo hadodo, leo ngandra wane mvuu. Mana ngarawane na wandru kakarina ushida ruwane nao, na kasona wane nkode, aka muhimu hatru, sisi rakantsi pvanu, karidja kantsi ha pvandru ya mraya, hau mraya, undo mdji wa Ikoni. Ritsanganya eze kabila pvandzo ndraru, ili riwane yo mdji wa Ikoni, riwane sheshe ho mdji wa Ikoni. Eka ngapvo wamba usitsi waho, utsi wana ho mdji wa Ikoni, eno wadja waronese maze nyumba zahatru, warambe mahala raenshi. Sha si wa Ikoni hama ndawo, wala wakauhamba, wakaurongoa djana, na waditsidiwa ze kabala, waka kamera, zika ufilmu, wandru wakauhishiya. Esha ripveha pvanu leo, ndo uka djerelekezo mdji wa Ikoni. Kawamba sisi hunu mdjini, wadja waronese nyumba zahatru, mahala zanguha. Basi ngaridjo heli wanguha, djapvo ka ngwadjo heli ranguha. Sisi rikantsi pvanu, riwanie esho shaho mdji wa Ikoni, rieshelee twamaya yalio na maudu yaho mdji wa Ikoni. Sha karidja kantsi pvanu ripve mndru sheo, karidja kantsi pvanu tuze mndru adabu. Wala si kabila Mandasi, hau wandru wa Mandasi, si wandru kari ripve mndru sheo, rimvundze muo, hau rimtuze adabu. Shisha rantsi pvanu ka objectif hatru, riwanie osho shaho mdji wa Ikoni, rikubali karilelwa, rikubali karizalwa, rikubali karipvehwa pvahanu, udje rikentsi, baanda rilelwa, ngelilwa wandru warilela, warizaya, ngelazimu wakentsi wandru waone mavuna. Ndo wone mdji wa Ikoni katileza wandru, wariambia ukana rangu leo, ngasina msiba mdziro, owa, ya, emwananyasi yapvira, ijuzu Mungu yandzao, owabaki, karitsudjo ngwadjo urangaria, karitsudjo ngwadjo dunga, yodjeri wangaria madutsu ya kiyama, apvo nge karitsutsaha ngasina msiba mdziro. Apvo nge tsikandza ndjuze salama ho watukufu walo pvondze, no wandru kondwa rishiliyao, ane Facebook itsanganyiha, e dunia itsanganyiha pvwadzima, ulo hunu, usango no ulo manga, wadjuwe ukana sisi, karidja kantsi pvanu ba karitsina nvu, sisi ba karidja kamba rapve nyumba, hau ngaraone na mndru, sha riziya, kapvatsi droit ya mndru mdjeni, hau mndru mwikoni, udjo kodjambe ngupveho mndru yadja fanya ibundjilio hunu mdjini. Sisi, limana bakana uri mvua miongo na kentsi. Urenya na djuvure. Bedjo dja woro mpwe dju ngaridjo humlara yadje kawasulu wa ya nyumba kandza de kabili. Apvo tsi de shinu mwa kandza wa, sisi kabisa kwa mabundjilio, sha umuhimu hatru, rifanyiwa no mdji wa Ikoni. Mdji wa Ikoni kuna kula shora sina, rais, rais na sina muo. Eka ngasina muo, ngaridjo wone mdji wa Ikoni hata ridje rife nuo. Sha holiho nde zadjiri, rihimilo mdji wa Ikoni, na singa sio mdji wa Ikoni. Wassalamu alaikum warahmatullahi. Kwezi, hata ridjo kaupara mdjomba hatru ulo pvanu yadja pveshele kalimati shukri. Ndo ushukuriya mwananyasi Noeli, ikayao hatwali gari lahe ngasina mfumo, djumwa ufanya ze kursu zahatru. Nano wananyasi ikao ngwao manga. Wapvea mafungu panda mwana, yakautsungiza rundri wana taratibu, rangu sono, rangu ke mafura, zano zontsi pia. Hamwiso, ngaridjo shukuriya wananyasi ikao ngwao manga, ngwao na zihamu, hama ndasi pvo rilo pvanu. Nana kwatsurantsi uripara, ngariwaonesa pvanu, uka pvanu ngasi ndasi nao. Ngwao pvanu wezero na ze jitihadi zao ngwafanyao. Hamwiso, ndo shukuriya Mwenyezi Mungu, wara waswili mahalani hama nda pvanu, pvatsina kari mahiyo, pvatsina kari shindana. Izo nde ze dua riombao, warelewa namna indru djina, warifikiriwa namna indru djina, le djawabu lidji namna ko, tsi namna wo wafikiriyo. Kwezi ngamdjo para zuki watru mdjomba hatru, Swalihi Mwarabu yadja pveshele kalimati shukri. فليتفضل. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwezi tengo djitukufu, walezi, mashababi, ikao walelo na mau. Dja pvanu matso mkavu utarajiwa, ufaswa hwando shombo sha hurumia. Na dja zinu wendji usahiliwa, na imma djami kadaza dja yahumiwa. Eza hamba zikazikosa, eza hamba zikazikosa wahambiwa, no wambadji wamba rishi anambiwa, ishi ahundri anambabi. Apvo nge tsikandza nimweshelezi zeni. Ni mashababi. Ikao lelo ndo handa. Kawe mabundjilio ni yafanyiha mendji kamdja paro riona. Sha lelo mriono. Ndami na Masudi. Ramba ngaridjao. Na Hussein. Djamba ramba ngaridjao, ridje rangariye owanashe watru mafananasi. Na Ustadh Maduhuli ngammonao. So inge pvanu, udingoni mwangu. Apvo nge heni yaba. Na haini ndrongo djuka fanyishiha harumwa mdji wa Ikoni. Ne daula. E handani ngaritsaho nde mahakama yaheza pvira le 9 omdjini Ikoni. Le 9 décembre, ka Mwenyezi Mungu apvendze, Mwenyezi Mungu adjalie mahakama yao yendelee hena mna kudokeli omdji wa Ikoni wandzao. Ngaritsungo hamba, sha ngaridjuwa ukana wantsu wandru kongo washinda wafanye mba ndrongo. Sha zintsi zizo nambwa ndje nambe, sha wo shababi, wanrumu. Pvanu, baadhwi ya waono kana mimi zuki wao, mi mndru wa ushinda niwahimile ho dingoni mwao, wanrumu nimwambieni ukana, e mashababi wo wahadja, ro watsu hudja, ngwambeshilaoni marahaba, ro walo manga, mriona yao, no mrishili yao, ngwambeshilaoni marahaba mendji. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwezi, Rikaza kifu, sha kabla ukaza kifu. Ngaridjo unika Fatiha ni mwananyasi Athumani, udjulani wa isomo ya falme. Mimi rahano djatowe Fatiha. Namkeradhi ndenge mna kalima mdzima raha udjatowa e Fatiha. Neshelezi ze kalima e mwanama Medi Yusufi yalamba pvanu yatsulitarajamu. Ndo ukana hakandza yaonese nyinyi mashababi, hau sisi mashababi, ya ukana ye ahadi yarengwa no wazee wahatru, no wadjomba hatru, no wandru ikao ngwaendao harumwa ye commission yahatru ikao waritrendeya, ya ukana kapvatsi namna ya ukana wafanyiwa bundjilio hunu mdjini. Yapvo ndo ukana, haini wakati ridjo uparisa mndru wendo harumwa ze voti, ngwandzo yafanye bundjilio hunu mdjini, yapvo si mashababi naridjipange, ili rende rahime ze ntsanantsa rilimenye baba dharau wo mdji wa Ikoni. Al-Fatiha. Amina. اللهم سهل لنا بما نريد. ونجنا مما نخاف. بفضلك يا لطيف. اللهم سهل لنا بما نريد. ونجنا مما نخاف. بفضلك يا لطيف. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته. ولا حاجة إلا قضيته. ولا حاجة إلا قضيته. ولا حاجة من حوائج الدنيا إلا قضيتها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. SG ngono tsatsaya, kutudone. Filme SG, filme SG yapvo. Ni baba Tomate wao. Harumwa pique-nique idungana nao na bundjilio la huonesa ya ukaya mashababi wanu ngwambao ukaya kawana ubadiliha makalima ya mrekebisho etso mpaka e mahakama ya Hamada Gazo no wananya yafanyishiha. Ledjo shinda iwa poleze eze roho zao. Si ngasi pvanu hamwe informé hena zidjo djiri. Apvo nge eno wadjo ripara rwaonese zidjo djiri, ngaridjo hwenda rimwonese zidjo djiri. Asomdjia. Watsifane mzaba, wadongo zidja na usahuni. Mwambe chacha, mwambe chacha. Mwambe chacha. Kevin, ça va ? Ya, je radiwaza. Alors, ça, tu as reçu un tom de Ikoni, hein, cause c'est les mashababi, hein. Omonano ukaza kifu. Ngaridjo mdjulizani zasa ya hosoni iho. Pole pole nge pvanu.